Alor, bonzour zot tou. Zordi, mo topik se ki, eski nou bizin kit legliz kan enn frer ou enn ser inn fer nou dimal? Zot kone, kan nou konverti, li pa vedir ki nou vinn parfe. Nou touzour, nou ti deza dan lemond. Kan nou konverti, li vedir ki nou aksepte Zezi. Me li pa vedir ki nou sanze 100%. Dakor? Se pou sela ki ena bann dimoun, mem si zot aksepte Zezi, zot touzour viv kouma bann dimoun mondin, ki vedir ki zot kapav bles bann dimoun dan legliz. Alor, se vre ki mwa osi, mo'nn gagn boukou kretien ki'nn bles mwa. E o komansman, mo ti pe kit legliz, mo ti pe al resers bann lezot legliz, mo ale. Me eski nou vinn dan legliz pou sa bann dimoun la, oubien nou vinn dan legliz pou Zezi? Alor, li tre inportan ki zot met sa dan zot latet, ki, antan ki enn kretien, nou pa parfe, nou touzour enn imin. Mem kan, espesialman bann dimoun ki fek konverti, zot pou touzour azir kouma zot ti ete dan lemond, parski zot ena touzour boukou de soz a aprann. Alor, seki nou bizin fer, se et tre pasian ek sa bann dimoun la. Momem, ti ena enn kikenn, enn kretien, nou ti pe travay dan enn travay. Alor, par koz de zalouzi, li'nn fer direkter met mwa deor dan travay. Li ti telman zalou. Sete enn kretien, hein. Finalman, li met mwa deor dan travay. E ki'nn arive, mo'nn al dan lapriyer, mo'nn priye, mo'nn dir Die, le zizman li pou twa. Alor, mo al dan enn legliz, mo trouv li dan sa legliz la. Li pe worship, li priye, li, kouma dir, limem pli sin ki sin. E mo ale, mo dir Die, li to tifi, mo osi mo to tifi. Me twa, to'nn trouve ki li'nn fer avek mwa. Lazistis li pou twa. Bon, seki inn arive, mwa, mo'nn gagn enn travay pli meyer ki ti ena, definitivman. E la, mo'nn gagn enn travay trwa fwa pli meyer ki ti dan sa travay la. E finalman, apre enn mwa, kan mo'nn fini gagn mo travay, mo'nn koumans fer lot travay, mo'nn gagn bann dimoun ki dir mwa ki bann la inn met li deor. Alor, Die, se enn Die de zistis. Mem enn frer, enn frer, enn ser fer zot dimal, se pa Zezi ki'nn fer zot dimal. Se sa frer, sa ser la ki'nn fer zot dimal. Mem ena paster fer lezot dimoun dimal. Mem ena bann frer, bann ser kot mo, mem kot mo reste, bann kretien mem fer twa dimal. Me eski nou bizin revanz zot? Non, pa bizin. Met li dan lame Bondie. E Die pou revanz sa bann dimoun la. Me kelkefwa, bann dimoun ki fek konverti, mem bann dimoun lontan, hein. Kot mwa, bann dimoun lontan mem ki fer twa dimal, e zot kone to konn Zezi, me zot pou al ek bann mondin, zot pou al kolabore ansam kouma pou fer twa dimal, e to res bet, hein. Enn dimoun ki dan legliz fer koumsa. 20 an, 30 an dan legliz. Alor, pa tou dimoun ki pou resi al ver lanlevman, ki pou resi gagn lanlevman. Dakor? Tre inportan ki zot kone ki, mem si enn frer, enn ser pe fer zot dimal dan legliz, zot pa pe vini akoz bann la, pa bizin kit legliz. Amwin si Lesintespri inn dir zot, sa legliz la, li pa pe pres seki bizin. Me sinon, kot Lesintespri dir zot ale, ale. Pa per lapersekision. Mem dan legliz, ena lapersekision. Me kontigne, parski zot rant dan legliz akoz Die Toupwisan, me pa akoz bann imin. Dakor? Alor, kom touzour, mo dir zot, Leper, Lefis, Lesintespri kontan zot. Lanlevman li pre. Alor, pran zot gard, priye. The cry you will cry when the saints have gone. Cry it now while the saints are still around. The shout you will shout when you heard that the saints have gone. Shout it now while the saints are still around. Are still around. After rapture, there will be no more mercy. This is the time to ask for God's mercy when the saints are still around.